Hello, zingpha maw, vek khempeuh in ah, biak Pasian in ni thak thuphate hong buaksuk ta hen ci-in ah, a masa in ah thungetna kong pia masa nuam hi. Tuni February ni 3, 2026, tuni nisim kha thaza dingin ah a thulu in ah bang hiam cih leh vantung tawh kisai lenggui cih thulu ahi hi. Lai Siangtho mun vek khempeuh in ah simkhawm ni maw. Johan a lian 5 a neu 2, kei tungah om napi a gah lo hiang khempeuh amah in Satan ding a, a gah hiang khempeuh a gah semsem nadingin a heuh siang ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biak Pasian in mimal kim thupha hong buaksuk ta hen. Amen. In tuni zingsang in ah hih vantung tawh kizom lenggui cih thulu tawh tha la khawm ding hi hang. In ei Pasian nungzui, Topa i nungzui, a diakdiakin thu um mite, Khristiante in ah Topa i nungzui i hihna i kilatsakna dingin ah hih leitung lunggulhna, leitung hauhna, leitung nate i nial zawh dingin ah tuni in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Leitungah nungta in ah leitung nate a nial ding cih ciangin ah zong a ngaihsut huai thu khat bel hi napi in ah, khat veivei ciangin ah Pasian thu le leitung thu teel ding i nuntakna kituak kha thei zel hi. Tua bang ciangin ah hih leitung thu a phattuamna dingte, tuate teel leng pen eite a dingin bel phattuamna bel om mah ahi zongin ah kha thu teel le hang ei a dingin ah a zah nih, a zah thum, a zah sawm bangin ah Pasian in ah a hoih zong gelsak hihnate i phawk ding kisam hi. Khat veivei ciangin ah leitung thu le kha thu teel ding om thei hi. Sabbath ni khawng ciangin ah leitung nate sem ding maw, ahih kei leh Sabbath ni siangtho a zang zaw ding cih dan gel, teelna, ei deih teel theihna khat veivei ciangin ah kituak kha thei zel hi. In hih leitung na teel leng pen phattuamna ngah ding ti ciang, hih kha lam thute teel leng pen phattuamna ngah ding maw, ngah lo ding cih dan i lungsim ah khat veivei ciangin i teel ding thu nih om thei in ah, tua bang ciangin ah pen kha lam thu i teel ciangin pen bangmah thupha a sang lo, bangmah thupha a om lo dan ah khat veivei kingaihsun hi. Ahi zongin ah hih in ah pen ei i thupha luanna nak tawh hong zaw hi cih i phawk ding kisam hi. Pasian thu teel ding maw, leitung thu ah, leitung thu i nial zawh ding a kei a kipanin ah kihanthawn nuam hi hang. In hih leitung thu i nial zawh ciang bekin ah Pa Pasian in ah i sungah na hong sem thei ding a, leitung nate nawlkhin in amah i masak ciangin ah amah in ah eite adingin a hoih penpen gel ahihnate kimu semsem thei ahihnate i phawk ding a, Pa Pasian mah bangbang ah i masak ding kisam hi. Pa Pasian i vauna, Pa Pasian i warning te eite in ah i thupi sim kei a le pen eite Kha Siangtho in hong taisan lel ding ahi hi. In leitung nate i teel zawk, i deih zawk thapai a le bel Pa Pasian in eite adingin ah a hehpihna kong hong khaksak ding hi. Saul kumpipa en bang hi lehang Pa Pasian in ah ama adingin ah hehpihna kong hon thapai hi. Ama adingin ah a itna banzal tawh amah huai sawm in ah a itna tawh sam hi mah ta se leh amah in ah na nial thapai manin ah a tawpna ama adingin hehpihna kong na kikhak hiau mawk hi. In tua ahih manin ah i teelna, ei i deih teelna i khialh loh ding tuni in ah a kithupi gen nuam hi hang. In Khazih i hong itna, hong hehpihna, ama i itna tel lehang pen ama i lam mah kizui nuam tangtang, ama i hong sapna mah kimang nuam tangtang, ama i thu mah kimang nuam tangtang ding ahihnate tuni ah kiphawk thaksak nuam hi hang. In tua ahih manin ah Khazih i hehpihna, ama itna i theihna dingin ah ama tungah na itna hong theisak in, hong telsak in ci-in ah i nget ding kisam hi. Tua ama itna tel lehang pen eite in amah tawh kizom in ah amah tawh i kizopna zong hong hoih semsem ding a, ama itna sungah nuamsa semsem ding ahihnate zong a thupi in ah kigen nuam hi hang. In nisimin ama i deihna bang i kalsuan theihna dingin ah ama awte i ngaih ding a, amah tawh i kizop ding a i hih ding kisam hi. Tua hi kei leh i Lai Siangtho om mah bangin ah a hoih lo mite kisattat in Saul uh kumpipa a hoih lo gamtatna tungtawnin amah a kinawlkhina, a kipaihkhiat a, David kumpipa, a hoih kumpipa a kiteel mah banginah eite zong i hoih kei a leh hong kilakhia dinga, a dang mihoihte kiguang dinga, hotkhiatna ngah ding uh ahihnate phawk in, i nuntakna tuninah kisit thakinah a hoih nuntakna nungta khawm ni, kalsuan khawm ni. Khazih nuntakna etteh inah Khazih tawh kizominah gah hoih gah manphate gah tek ciat ni cinah tuninah a kizawn nuam hi hang. Bek khempeuh inah Pa Pasian in gah manpha gah ding, ama deihna bang nuntakna nungta dinginah nuntakna thupha, lungsim thak, nuntakna thak hong piasuk ta hen. Amen.